Les expressions autour du sommeil. Did you sleep okay? Vous avez bien dormi? I'm sorry I'm so late, I slept in. J'ai fait la grasse matinée. I will be sleeping over at Sarah's tonight. Je passe la nuit chez Sarah. A sleepover, une soirée pyjama. To be a sleepyhead, avoir l'air endormi, être à moitié réveillé, c'est affectueux. To take a little snooze, faire une petite sieste. Ou alors, to take a nap, tout simplement. I'm gonna call it a day. Allez, je m'arrête pour aujourd'hui. Exprimer la fatigue morale. I'm feeling down and out. Je suis pas trop dans mon assiette. I'm pretty upset. I'm pretty depressed. I cried my eyes out last night. J'ai pleuré comme une madeleine. Come on, get it out of your system. Let's talk it over. Allez, on en parle de ce qui va pas. Are you sure you're up for it? Tu te sens de faire ça? I'm not in the mood. J'ai pas envie, je suis pas d'humeur. To move on. Passer à autre chose. Let's get it over with. Allez, qu'on en finisse. That's a pickle. We're in a pickle. On est dans le pétrin. I promise I will make it up to you. Je me rattraperai. Fingers crossed. Croisons les doigts. You're a trooper. T'es super courageux ou courageuse. To feel burdened. Être accablé. To be stuck at home. Être coincé chez soi. I'm tired of the lockdown. J'en ai assez du confinement. Ou alors, I'm fed up with the lockdown. J'en ai marre. Former un lien avec quelqu'un, c'est to connect with someone. I'm exhausted. Je suis épuisée. I've had it with the lockdown. Jusque-là, le confinement. I'm trying to keep on top of things. J'essaie de tout gérer. To patch things up. Se rabibocher. Pour recoller les morceaux. To go bananas. Devenir dingue. Péter les plombs. To get up on the wrong side of the bed. Se lever du pied gauche. Autour du transport et du mouvement. I'm off. Allez, j'y vais, je m'en vais. I'm driving. C'est moi qui conduis. Ou alors, I'm driving. Je viens en voiture. I'm walking. Je viens à pied. I'll pick you up at 5. Je passe te chercher à 5 heures. La personne est arrivée, on sonne à la porte. That's me. C'est pour moi. I can't make it tonight. Je peux pas venir ce soir. To climb up the stairs, monter les escaliers, mais climb up the ladder, monter les échelons en société. Exprimer les émotions positives. That's hilarious! Trop marrant, trop drôle. A silver lining, voir le bon côté des choses. I really enjoy doing something, j'adore faire quelque chose. Such a gorgeous little thing, que c'est joli! She's really bright, she's really smart. Elle est très intelligente. That's so lovely, c'est tellement gentil, adorable. That's just lovely. Il manquait plus que ça, l'ironie. That's so cute, c'est trop mignon. To feel comfortable, se sentir à l'aise. Ou alors to feel cozy, se sentir à l'aise dans l'atmosphère qui est créée autour de nous. You're so sweet, t'es trop mignon, trop gentil. I can't wait. Je suis super impatient. She's very gifted. Elle est très douée. I just couldn't stop laughing. J'arrêtais pas de rigoler. To laugh one's head off. Avoir un fou rire. Focus on the good stuff. Concentre-toi sur ce qui fonctionne, sur ce qui va bien. Keep up the good stuff. Continue comme ça. You can do it. Tu peux le faire. I had such a great time last night. J'ai vraiment passé un super moment hier soir. I really enjoyed myself last night. Une autre façon de le dire. I'm having such a good time. Je m'éclate, je me régale. That's awesome. C'est génial, ça déchire. You rock. Tu assures, tu déchires. To give up ou not give up. Abandonner ou laisser tomber. Par contre, give in ou don't give in, c'est céder à la tentation. Par exemple, si vous essayez d'arrêter de fumer et que vous avez replongé, vous pouvez dire I just gave in to the temptation. Réprimander. Come on, it's not that hard. C'est pas si difficile. I just can't believe you. Je te crois pas, j'y crois pas.
You're being impossible. T'es impossible, infernal. I stink, je suis trop nulle. It's gone. Et voilà, il n'y en a plus. Ou alors, il est parti si vous parlez d'un oiseau par exemple. Il était sur la branche, vous vouliez que votre partenaire le regarde, et puis le temps qu'il regarde, il est parti. It's gone. You can't be serious. T'es pas sérieux. Gosh. Oh, non mais vraiment, sérieusement, exprimez le doute. I'm confused. Je suis un peu perdue, je suis embrouillée. She's staring at me. Elle me fixe. This is awkward. Ça craint. C'est embarrassant. That's dodgy. Vous pouvez aussi l'utiliser pour de l'alimentation. Si vous ouvrez par exemple le lait après quelques jours et que vous voyez qu'il a tourné, vous pouvez dire that's dodgy. That sounds a bit odd. Ça a l'air bizarre, ça me paraît bizarre. It doesn't sound quite right. Ça a l'air bizarre, ça a pas l'air correct. That's really strange. C'est très étrange. There's something wrong, il y a quelque chose qui va pas. I am telling you there is something wrong. Je te dis qu'il y a quelque chose qui cloche. What do you expect from me? Qu'est-ce que tu attends de moi? What do you want from me? Qu'est-ce que tu me veux? What have I done to you? Qu'est-ce que je t'ai fait? I'm not so sure. Je suis pas si sûre. Ça traduit l'hésitation. Exprimer l'état physique. My foot is asleep. J'ai la fourmi dans le pied. To get goosebumps. Avoir la chair de poule. I'm feeling sick. Je me sens pas très bien. I think I'm gonna be sick. Je crois que je vais être malade. It's so warm in here. Il fait tellement bon ici. Let's go for a walk, or let's take a walk. Allez se promener. Quelques expressions pour saluer et converser. Evening, folks. Une formule appréciée de Joe Biden, par exemple. Hey, hen. Salut ma poule, salut ma belle. You can call me Marie. Appelez-moi Marie. She's pulling your leg. Elle te fait marcher. I'm just teasing you. Je plaisante. To catch up. I haven't seen you in so long. Let's catch up on Friday. Très difficile à traduire en français. C'est l'idée de rattraper le temps perdu avec quelqu'un. Donc quand vous dites à quelqu'un que vous n'avez pas vu depuis très longtemps, let's catch up, ça veut dire allez, on se remet à jour sur tout ce qu'on n'a pas partagé pendant ce temps-là. Let's go. Allez, on y va. Ou alors on peut demander plus poliment, on demande l'avis de quelqu'un. Shall we? Or shall we go? On y va? Please call me back. Vous me rappelez s'il vous plaît? Ou tu me rappelles s'il te plaît? People are so kind around here. Les gens sont tellement agréables par ici. What do you mean? Qu'est-ce que tu veux dire? Neat and polished, c'est quand vous voyez un beau jardin à l'anglaise bien tenu, bien soigné. Such a nice town, c'est quand vous commentez sur la qualité de votre voisinage. To give a gift or to give a present, faire un cadeau à quelqu'un. Come along tonight, venez avec nous, rejoignez-nous ce soir. C'est une invitation. Wait, attendez. Ou une autre façon de le dire, hold on tight, hang on. What's the matter? Qu'est-ce qui se passe? Quel est le problème? Remind me to call the doctor tomorrow. Rappelle-moi d'appeler le docteur demain. Is that right? Is that correct? C'est bien ça. What are you up to? Qu'est-ce que tu fais? Ou alors, what the heck is he doing? Qu'est-ce qu'il fabrique? What's the plan, Stan? On peut aussi simplement dire what's the plan? Qu'est-ce qu'on fait? Fancy watching a movie tonight? Ça te dit de regarder un film ce soir? Sure, avec plaisir, sans problème. No kidding! Ou you're kidding, c'est pas vrai. Tu rigoles? Kidding, c'est cette idée de plaisanter. Donc, tu rigoles, tu me fais une farce? On est incrédule. Une formule pour remercier son hôte. Thanks a lot for having me. Merci beaucoup de m'avoir reçu. Not at all, avec grand plaisir. Ou alors, don't mention it, avec grand plaisir. Toujours une formule très polie. Please don't worry about it. Je vous en prie, ne vous en faites pas. Try me, essaye un peu voir, l'ironie. I need to or I have to get going, il faut que j'y aille. I need to go over my lesson again, il faut que je révise mon cours. Autour de la gastronomie. She's a tough cookie, c'est une dure à cuire. I'm starving, j'ai trop faim. How do you like your tea or your coffee? Comment prenez-vous votre café? Let's have a nice meal. Allez, on va se faire un bon déjeuner.
To have lunch, to have breakfast, plutôt que eat lunch. Eat lunch, c'est possible, mais simplement moins commun. De la même manière, on dira to have coffee plutôt que to drink coffee, prendre un café. This is really tasty, scrumptious or delicious. C'est exquis, excellent. You're such a good cook. Tu cuisines tellement bien. It's a piece of cake. Trop facile, c'est un jeu d'enfant. Autour de la météo. It's pouring rain ou alors it's raining cats and dogs. Il pleut des cordes, il pleut à verse. It's freezing, on se gèle. It's really bright today. Il fait très beau aujourd'hui. I'm soaking wet. Je suis complètement trempée. To engage in small talk. Parler de la pluie et du beau temps. Et maintenant, les expressions idiomatiques à thème pour terminer. The elephant in the room, c'est parler du sujet tabou qui embarrasse tout le monde dans la pièce. To be a bookworm, être un lecteur avide. To run around like a headless chicken. C'est un petit peu gloomy, un petit peu lugubre. Ça veut dire qu'on court partout, courir dans tous les sens, et les anglophones le voient comme, les anglophones le traduisent comme un poulet sans tête qui court partout. To be engaged in monkey business, manigancer, faire des bêtises. A bull in a china shop, un éléphant dans un magasin de porcelaine, les anglophones le voient comme un taureau dans un magasin de porcelaine à la place. Le DIY ou le do it yourself, bricolage ou bricoler. Pardon my French, vous demandez à quelqu'un d'excuser votre langage un peu grossier. I'll show myself out. Deux significations intéressantes. I'll show myself out, je me montre moi-même le chemin. En gros, je connais le chemin, vous n'avez pas besoin de m'accompagner. Et la deuxième situation, le deuxième contexte dans lequel on peut se servir de cette expression, c'est quand par exemple on fait une blague de mauvais goût et qu'on se dit bon ok, je sors. I'll show myself out. Et enfin, to have a frog in one's throat. Les anglophones n'ont pas de chat dans la gorge, ils ont une grenouille dans la gorge. Donc, I'm sorry. I'm sorry, I have a frog in my throat. Et voilà pour ces 150 expressions de la vie courante. J'espère qu'elles vous seront utiles et je me demande si vous en connaissez d'autres vous aussi. N'hésitez pas à les partager dans les commentaires avec nous. Et voilà, I hope you had fun! N'oubliez pas de vous abonner si vous voulez progresser avec nous en anglais. Have a great weekend and I'll see you next Friday!